Nilip MAC constituency kaparlo Inglong ahavar pen nongnam kachethang klong Mai Timung arong Kadom Ari ahavar hem pen thoi an kaike rat atum kacheleng ahut tovar kahingno parpik pen kacheleng aduk donang bomlang. Karbi Anglong pulote Inglong arlok kedo arat atum aphaisi ongmu naklang. Laso ajoine Inglong pulote ason tinta ketangre kele damde ason dopiklang. Kedamtang Karbi Anglong ningkan pho sose kachingthur pu amen pen along along amei along arleng kethe atum ningjever alamlo, bonta lamchak apor kipi pen loksi apor kepadam amat sai patangtesi ongmu naklo. Mai Timung arong Kadom Ari ahavar Inglong kedo arat atum thoi mate Silonijan pen Jilangso ahin tovar pen ha hem kachedam atovar jasemet phere meme nai adim ke Chailangso arleng henlo. Non malom lapen hako penta pusi bor-i bor-a pensi cheleng nang bomlang. Lasi lahai atovar sorkar pen kaselampi kepangkre ajoine kacheleng aduk kedo lang-ik hurtha. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.